Kui sa oled üle 30 aasta vana, siis suure tõenäosusega kuuled sa seda muusikat praegu esimest korda. Ma murun sisse sinu ema korterisse. Aga sama suure tõenäosusega kuulevad sinu lapsed iga päev just seda muusikat. Sinu ema korterisse. Ma murun sisse sinu. See on SoundCloud Rap. Mis ma ütleks SoundCloud Rapi kohta? See siis on... Asanaga, see on... SoundCloud Rap on pasa kvaliteediga... muusika, kus inimesed, kes ei oska räppida ja kellel on mikrofon ja arvuti, mõtlevad, et võiks teha midagi huvitavat. Ja siis tulevad sellised artistid nagu Marps ja Sipelge ja Väikepede. Ja. Kõik sai alguse interneti keskkonnast SoundCloud, kuhu iga üks võib enda muusikat üles laadida. Nende hulgas ka algajad räpparid. Neid kuulati, aga ootamatult palju. Mõnedest kasvasid välja lausa superstaarid. Ja uus muusikavool oligi sündinud. See on muusikavool, kus sisuliselt iga üks võib kasvi enda magamistoas hitte meisterdada. Nagu need poisid siin. Ma ei oska mitte midagi mängida. Laulda ma ka ei oska, mul on väga kole hääl. Ma olen ehtne näida sellest, kuidas saab ilma andeta nagu SoundCloud rappariks hakata, keda nagu reaalselt kuulatakse. Tõsi, loetud kuud tagasi enda SoundCloud rappari karjääri alustanud Karl on saanud eneselegi ootamatult väga populaarseks. Näed mingid 12 aastased, mingid suitsetavad alaealised jooksavad mingi jotpeel kõlaritega ringi lasevad maa murran sisse sinu ema korterisse. Okay, see on päris koomiline nagu selles suhtes, et nagu, mulle ei meeldi see, aga see on koomiline. Ja ma ise tegin seda endaga, et mis seal ikka. Kui Karel alustas räppimist alles hiljuti, siis tema korterinaaber Daniel on SoundCloudis tuntust kogunud juba mitu head aastat. Ma arvan, et ma olin üks esimese Eesti SoundCloud räppareid üldse. Ma ei tea, kuidas ma sain, näiteks mina sain kuulsaks. Nagu ma, lihtsalt... ma arvan, et just oligi see, et mul oli kogemus taga, et me nagu oskasime natuke sellest nalja teha. Nagu me karjusime ja mingit tegime üli naljakeid sõnu ja see nagu hakkas inimeste nagu pähe nagu ei kummitama. Kanepimees. Tema kõige populaarsemat lugu Kanepimees on erinevates versioonides kuulatud juba üle miljoni korra. Kui enamik SoundCloud räpparitest piirdubki magamistoas lugude salvestamisega, siis osad neist jõuavad ka päris lavadele. Nii ka meie peategelased. Korraldatakse spetsiaalseid SoundCloud räppi pidusid, aga ka tavapublik on hakanud SoundCloud räpparite vastu huvi tundma. Ma olen mägede häälel ja kohe kell 8 hakkan minna esinema. Tuleme kappa, plau nagu slapkaad, Sipelga tagasi nagu Titan, ei. Enesi ma lihtsalt, külmutatud pitsad, tõmme agin raha tähti lihtsalt, ei. Sipelga on uus kool, bomb fucking uus kool, vana lop, ei, ei. Teie lapsed kuulevad sest muusikat. SoundCloud räppi kutsutakse muide ka mõmine räppiks. Põhjus taaskord nimest üsna selge. Lugudes ei pöörata sõnadele suuremat tähelepanu. Ja see kõlabki nagu lihtsalt mõmisemine. Sa ei saa mitte midagi, kuidas nad räägivad. Lihtsalt nagu oleks ero ood ees. Kuskil voodi peales keegi vajab mikrofoni. Kuule, kodak räppi. Eesti SoundCloud räpparid on aga sellele oma nurgalt lähenenud. Ja oluline on just, et need mõmisetavad sõnad oleksid arusaadavad. Ja mis peamine, humoorikad. Tavaliselt kõige paremad sõnad ja ma arvan, et ma ei ole ainuke. On siis, kui sa oled WC-s. Siis sul on aega mõelda, sa istud seal ja sa mõtled elule järgi. Ja siis lambist hakkad mõtlema midagi. Ja voh, see oleks hea laul. Kanepi mees, oi oi. Parge toob veel, oi oi, spugeldame, ai ai, soome vitte, moi moi. Kanepi mehe ma kirjutasin otsast lõpuni vetsus istumis. Kus ma räppin, et ma olen kanepi mees, oi oi, oi oi, kui geniaal. Ma ei ütleks, et ükski minu laul peale paari on tõsielul põhinevad. Ma just valetan, sest see on äge.
mul oli mingi uksel mingi tabalukk katki, aga siis mõtlesin, et käige ma korterisse veel sisse murdan. See on nagu mu ema nagu majas, siis mõtlen, et ma murdan sisse sinu ema korterisse. Ja siis just nagu võtta mingid väiksed asju ja pumpan ennast suureks ja siis mõtlen mingid hästi absurdsed sõnad välja ja sa oled tubli suur SoundCloud rapper aastal 2018. Aga enne kui esimene lugu SoundCloudi teistele kuulamiseks üles seada, on vaja veel kõige olulisem küsimus lahendada. Kuidas valida SoundCloud räppari nime? Siipel 14, varem preemia, minu üks lemmikud sarja. Täiesti teine asi, see on väga äge. Ja see huumor, kivire huumor. Daniel on erand. Tegelikult on SoundCloud räppis tavaks kasutada eesliidet Lill. Ei, mitte Lill, vaid Lill. Ehk Eesti versioonis väike. Ma olisin punase marpsina, siis ma mõtlesin lihtsalt marpsiks. Siis ma mõtlesin, et okei, et muudan Young Lil marpsiks. Kellelgi pole siia maani olnud nagu, et on Young ja Lil korraga. Siis mõtlesin, et miks mitte. Siis ma mõtlesin, et me oleme Eestis ja miks mul ei võiks olla nagu noor väike marps. Nagu võiks päris kõva. Tasub tähele panna, et ära on võetud näiteks Lil Prügikast, Väike Kelder, Jung Karl, Jung Hiis, kes muide räpib muissetest eestlastest. Sest Leo Lamu huult, siin iga päev on pidu, ma pole sulle mingi väike päris orjas libu. Ja loomulikult Eesti kõige kuulsam väike, Väike Pede. See ei kõla nagu SoundCloud rapper, kui sul ei ole Lilli või Young ees. Et see on mingi kindel nagu kastikene, mis peab nagu linnukesega teetud olema. Aga kuidas siis ikkagi saada edukaks SoundCloud räppariks? Otsi YouTube'ist näiteks Lil Pump Type Beat ja see võib kindlasti olla free, kuna sa saad seda kasutada. Võtad mingi selle Geniusse lahti, kus need sõnad on. Võtame näiteks Kodak Blacki sõnad ja siis vaatad, millest räppib. Aha, naised, panemine, ained, autod ja kellad. Ja siis lihtsalt tõlgid selle eesti keelde. Nüüd ma näisid, vabime ksainid, vabime liini. Ja see on 1600.